Yenge va ntoto, yenge mu zulu. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, bana ya RDC. Bika Tata Nzambi toma kusakumuna beno, ani pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Émission Ndinga Mbote 1 yayi ke na kutuba. Ya ke mpangi na beno, leke na beno, ntekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France na Paris. Bampangi ya luzolo, beno fweti kuzaba bubu yayi beto ke samedi le 31 décembre 2022. Nzambi toma kusakumuna beno. Bampangi ya luzolo, kilumbu ya mbazi ke vwanda le 1er janvier 2023. Na yau beto ke na kutondila na beno nyonso, bana Matadi, bana ya Kongo Central, bana RDC na inza ya mvimba, meilleurs vœux, bonne année 2023, pe bonne fête. Nzambi toma kusakumuna beno. Mbote na bampangi nyonso bakama na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, pe na Europe, mu lenda kuzimbakana beno ve. Beno me bakama na Kongo Central, na Kinshasa, na Bandundu. Beno me bakama na ba-fleuve nyonso pe na Cataractes, mu lenda kuzimbakana beno ve. Beno me bakama na Angola, de Cabinda au Cunene, pe bosi na Gabon, na Libreville, na Congo Brazzaville, na Pointe-Noire, na Afrique du Sud, Nzambi toma kutwadisa beno. Bampangi ya luzolo, beto kuma na ntangu beto pesaka beno bansangu, Nzambi toma kupesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Bampangi ya luzolo, na Kongo Central, beno fweti kuzaba ya vwandaka kilumbu ya mazono, vendredi le 30 décembre 2022. Ba animateurs to ba autorités yayi ya impa ya territoire, bampangi ya luzolo, ba territoire yayi ya fioti, ba me notifier bau na yandi mosi VPM, son excellence AC Luvisi, premier ministre de l'Intérieur, Sécurité, Décentralisation pe Affaires foncières. Beno fweti kuzaba, bampangi ya luzolo, ba autorités ya territoire yayi ya fioti ya Kongo Central ba nommer ke bau, bampangi ya luzolo, ntama mingi ve na ordonnance présidentielle du 25 novembre 2022, bampangi ya luzolo. Mazono vwandaka vendredi le 30 décembre 2022, bapesaka bau nkanda yayi ke na kupesa bau luve, bampangi ya luzolo, na kisalu na bau na ngemba nyonso, bampangi ya luzolo, na yandi mosi VPM, son excellence Daniel Aselo. Beno fweti kuzaba cérémonie officielle yayi salamaka, bampangi ya luzolo, pe ya vwandaka organisée kuna na gouvernement provincial ya Kongo Central, na salle ya réunion, bampangi ya luzolo, kuna ya gouvernorat na mbanza Matadi, na présence ya mfumu ya kizunga ya Kongo Central, son excellence docteur Guy Bandu Ndungidi, pe na son excellence vice-gouverneur Papa Grâce Nkuanga Maswangi Bilolo, na inspecteur provincial ya territorial, yandi vwandaka na bamfumu ya politico-administrative pe ya sécurité ya province ya Kongo Central. Bampangi ya luzolo, beno fweti kuzaba mambu zole yayi ya ngudi batubilaka kuna na kati ya cérémonie yango. Diambu ya ntete, luntangulu ya ordonnance yayi banomeleke bau, bampangi ya luzolo, ba maire de la ville na bilandi na bau, ba bourgmestre na bilandi na bau, na ba administrateur ya territorial na ba assistant na bau, bampangi ya luzolo. Diambu ya zole, bapesaka bamikanda, bampangi ya luzolo, na bampangi yayi ke banda kisalu na bau ntama mingi ve, bampangi na munu, donc ba maire na ba bourgmestre na ba administrateur. Beno fweti kuzaba VPM ya Intérieur, son excellence Aselo Okito, bapesanaka mbote na mfumu ya kizunga ya Kongo Central, son excellence docteur Guy Bandu Ndungidi, kuna na aérodrome ya Tshimpi, bampangi na munu. Beno fweti kuzaba avant VPM vutuka kuna na Kinshasa, andi zabisaka bampangi yayi, ba autorité yayi ba me sola, bampangi na munu, ke diambu mosi ve lenda kukangila bau nzila na kisalu na bau ba ke sala, basala kisalu na bau na mbote nyonso. Kasi andi zabisaka bau ba fweti kuzaba ordonnance yayi muntu signeke yau, ya ke yandi mosi chef de l'État, son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Fatshi Béton, bampangi na munu. Pe andi zabisaka bau, beno fweti kuzaba na nyonso beno ke sala, beno ke kutana na ba difficulté ya façon na façon, kasi beno sala kisalu na beno, beno mona wonga ve. Bayina vwandaka ve, bampangi na munu, ba me tuba ba ke kupesa bau nkanda na bau na kilumbu ba ke sala cérémonie ya remise et reprise na yandi mosi mfumu ya kizunga ya Kongo Central, son excellence docteur Guy Bandu Ndungidi. Beno fweti kuzaba cérémonie yango, bampangi ya luzolo, ya ke salama le 5 janvier 2023, bampangi na munu. Kasi bayina nyonso monanaka, bampangi ya luzolo, bapesaka bau notification na bau. En tout cas, nyonso lutaka na ngemba ya Tata Nzambi. Bampangi ya luzolo, ya ke diambu mosi ya kiese, bampangi na munu, kana bamfumu ba me sola nge, sala kisalu na nge, kulanda muntu ve, bampangi na munu. Remise et reprise, bampangi ya luzolo, ya ke salama le 5 janvier 2023, beto ke na kuvingila yawu. Diambu ya nkaka yandi tubilaka, bampangi ya luzolo, na nsuka ya cérémonie yango, yandi tuba na inspecteur provincial ya territorial ba zabisaka yandi na ku organiser concert na ministre provincial ya Intérieur samu na cérémonie ya remise et reprise ke salama na le 5 janvier 2023, bampangi na munu. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, na bampangi nyonso yayi ba me sola samu na kusala kisalu na bawu lokola ba autorité, lokola ba maire de la ville, ba bourgmestre, beto bana Matadi, bana ya Kongo Central, beto na kutondela beno ngizulu ya mbote. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, diambu ya nkaka beno fweti kuzaba, na mpimpa ya mardi le 27 au 28 décembre 2022, bampangi ya luzolo, kuna na Nsoyo ville na mbanza Matadi, beno fweti kuzaba mwana mosi ya bakala ya âge ya 30 ans, bampangi ya luzolo, yandi kufwaka. Selon bantu to ba témoin vandaka vana, ba me tuba yandi vandaka muyibi. Bampangi na munu, ba me tuba, mu zaba ve kana ba bulaka yandi, bampangi na munu, selon ba témoignage, yandi kumaka déjà na pembeni ya kufwa, malgré yandi vandaka kupema, bampangi na munu. Kutu yandi vandaka kutuba, yandi vandaka kulomba maza, kasi bampangi na munu, beno me zaba kana nge muntu nge me baka déjà ba choc, ya ke vandaka mpasi mingi. Kuyiba, bampangi na munu, ya ke vandaka mbote ve. Mambu nyonso ya lutaka na 4 heures du matin, bampangi na munu, mpe ntangu ba kumaka 7 heures, de 7 heures à 8 heures, bampangi ya luzolo, beno fweti kuzaba yandi kufwaka nani, bampangi na munu. Kasi beno fweti kuzaba bampangi ya police nationale ba kumaka na kisika yango samu na kusala constat, ba zaba yi façon mambu yango ya lutilaka. Bampangi na munu, kuyiba ya ke mbote ve. Kana nge muntu nge na kuyiba, kana nge kufwa ve, bampangi na munu, nge lenda kukota na prison, ya ke vwandaka mbote mingi ve. Yina ke responsabilité ya batata na bamama, beno fweti kulonga bana, ya ke vwanda mbote mingi, bampangi na munu. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, diambu ya nkaka beno fweti kuzaba, adieu Pape Benoît XVI, beno fweti kuzaba yandi kufwaka bubu yayi, bampangi ya luzolo. Kilumbu ya samedi le 31 décembre 2022, na ola ya 9h34 minutes, na âge ya 95 ans, bampangi na munu, mutindu me zabisa beto Vatican, bampangi ya luzolo, na nsangu ya Vatican, bampangi ya luzolo. Na yawu beto bana Matadi, bana ya Kongo Central, bana RDC, beto na kuprésenter ba condoléances na beto na bampangi nyonso ke sambilaka na dibundu ya catholique. Bampangi ya luzolo, beno kuzaba diaka diambu ya nkaka beto na yawu, bampangi na munu, adieu légende de football mondial, bampangi ya luzolo, kibudi ya bale to footballeur Roi Pelé, bampangi ya luzolo, le Brésilien. Beno fweti kuzaba yandi ke diaka ya moyo ve, bampangi na munu, yandi kufwaka avant-hier jeudi le 29 décembre 2022, bampangi ya luzolo, na âge ya 82 ans. Bampangi na munu, yandi belaka maladie ya cancer. Diambu ya lufwa, bampangi na munu, Tata Nzambi me kubikaka yawu déjà, muntu na muntu yandi ke na kilumbu na yandi. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, diambu ya nkaka beto na yawu, beno fweti kuzaba, adieu Mama Lelandu Tajo, bampangi na munu. Beno fweti kuzaba ba pesaka déjà manaka ya luziku ya mwana Matadi na nkumbu ya Mama Lelandu Tajo yayi kufwaka, bampangi ya luzolo, na Belgique, bampangi na munu. Beno fweti kuzaba ba me tuba samedi le 7 janvier 2023 de 9h à 11h juste, cérémonie nyonso ya ke salamina kuna, bampangi ya luzolo, na funerarium Donato, bampangi ya luzolo, na 55 rue Victor Garin, 7100 La Louvière na Belgique. Na 11h juste départ kuna samu na enterrement na cimetière ya la ville, bampangi ya luzolo, Morlanwelz. Bampangi na munu, 15 7141 Morlanwelz, bampangi ya luzolo, kuna na Belgique. Bampangi na munu, ba me tuba après luziku, bosi ba ke zabisa beno kisika nini ke luta bain de consolation. Na yawu beto na kulomba na bana nyonso ya Matadi, bana Kongo Central, beno monana ya mingi kilumbu yina samu na kupesa mbote ya nsuka na mpangi na beto Ngengele, véritable mwana ya Trabeka, ancien chauffeur ya poids lourd na mbanza Matadi mpe na Europe, adieu Mama Lelandu Tajo. Konso diambu, bampangi ya luzolo, ya ke na ntangu na yawu. Bampangi na munu, beno fweti kuzaba kilumbu ya mbazi ya ke déjà Beto na kota na année ya impa, bampangi na munu. Nzambi toma kutanina beno bana Matadi kisika nyonso beno me bakama. Yina nyonso beno lendaka kusala ve na année 2022, Nzambi zibula beno ba porte, yandi pesa beno ngolo, yandi pesa beno yenge, nyonso ya luta na ngemba ya Tata Nzambi. Kasi beto zimbakana ve, bampangi ya luzolo, même kutu nge ke na diaspora, beto tunga ntoto na beto ya Kongo Central. Beno fweti kuzaba ntoto ya Kongo Central ke ntoto ngani ya prophète Simon Kimbangu, mpe ntoto ngani ya président Kasa-Vubu, bampangi na munu. Beto ke bana tata mosi, bana mama mosi, tuvana na nzola, beto salasana, beto zabasana, matadisana, ya ke vwanda mbote mingi. Va ntoto mbangi, muzulu mbangi, émission Ndinga Mbote, ya me katuka kutuba ke mpangi na beno, leki na beno, ntekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France na Paris. Na beno nyonso meilleurs vœux, bonne année 2023 mpe bonne fête, bonne fête, Nzambi toma kusakumuna beno. Bye bye.